Zobaczcie. No to co? Uwaga, start! Jedziesz po ziemniaki, jedziesz po ziemniaka! Z kosą. Dobrze. Ale małe to przynosi. No takie małe. No co to mu przyniósłeś ty? Człowieku! To będzie 2 dni pobierał. Lecisz, przekazane. Ty już podchodź, dajesz. Tu, biegnie, dobrze, ziemia. Jedzie. Coraz większą przynosi. To jest większy, faktycznie. Większy musi szukać. Dobra, ten już nie ma co robić. Jedziesz, dobrze, jedziesz po ziemniaczka, dobrze. Jak tam mój czas? 43 sekundy minęły. Uwaga, uwaga, środek wolny, zabrać dzieci, bo chłop pobiegnie. Zabrać na razie tu po ziemniaka i to wystartuje. Jeszcze nie możesz, ja ci powiem, jak on tylko tu przekaże. Dobrze, jedziesz. To niech pan się miał, to jak się elegancko Nie, dobrze, przejęty, jedziesz, dobrze. Minuta 30, półmetek naszej konkurencji. Ja myślę, no tu już jest. I te ziemniaki jakieś małe nie przynosi. Jedziesz, uwaga, z przejścia. Leci. Dawaj. Obieramy ziemniaki. Ja mnie pulków, które nie robił jeszcze. Trzeba było je na polu zakopać. Do tarcia. Gotowy? 2 minuty. Czekaj, musi dotrzeć. Dobra, to już jest okej, wiesz następny. Dobrze, daj to wrzuć z powrotem lebity. To jest 10 gram. Mówię ci. Weź końcu powrotny, wiesz, nie może wziąć, to jest ich. Ty, no utarnij, to utarnij. Co ich, to ich. No. 30 sekund. 30 sekund, słuchajcie. Czekaj. Tak, tu uważaj na swoje ręce. Nie, przecież lecę o drugą. Tu masz jeszcze Dobra, wróć to. Drugą miskę. Dobrze, ale technikę nową wprowadzili, zobacz, szybciej. Drugą miskę mu daj. 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tu odkładamy. Możesz wybrać, wyczyścić całą machinerię. Każdy gram się liczy. Dalej łapę. Od środka. Komisyjnie, uwaga. Czekaj. Bo tu nasza waga Wyżymaj ją jest jeszcze. dobrze na 0. Wszystko jest dobrze. Wydaje mi się, że ciut mniej. Życie. Ale jeszcze oczywiście to też nie wyszło, to jest wszystko wasze. Ciągnąć dobrze, wszystko jest wasze. I ten soczek też. Dobra, gotowi? Teraz wasze zadanie jest to wszystko przesypać. Tu? No dobrze to było. No, to jeszcze moje zostało. Dobra, to jest twoje, tak jak obiecałem, to jest twoje, to jest twoje. I po plaskach. No i jaki tam wynik nam się zaczyna wyświetlać? Słuchajcie, To nie wywagowany. 519! 521. Słuchaj, no, dobrze gada. 521 poprawiła się tak samo jak w kaliskach. Jeszcze sprawdźmy. Ty. Dobra. 521, ten wynik zaliczamy. 521. Brawa! Łubiana!